Alright, so tadi kita dah habis dengan all the neuron, all the synapse. Now kita nak tengok another way of macam mana boleh adanya this what we call coordination in the body. Kalau tadi melibatkan electrical impulse, melibatkan neurotransmitter, another way adalah kita akan menggunakan entirely based on chemical in which we use what we call hormones. Okay, awak dah dengar perkataan hormon kan? Apa ni kalau kalau perempuan tu period ada hormon unstable lah dan sebagainya, inilah dia ceritanya yang kita akan nak tengok lebih lanjut. Okay, so you have to state the type of the hormone. State saja, tak perlu explain. Dan you also need to know macam mana the type of mechanism of this hormone action, sebab nanti you akan tengok ada 3 jenis hormon dan setiap tu akan ada mechanism. Means that macam mana dia react itu adalah berbeza, dan explain macam mana how does the mechanism tadi can lead to the gene activation dan juga production of what we call second messenger iaitu cyclic AMP. Okay. So ini yang kita akan tengok in this lecture 3 ni. Alright, simple saja, tak sebanyak yang atas ni. Alright, so don't worry. Mari kita tengok apakah hormon. What is hormone? Hormon adalah a chemical substance. Dia chemical. You have to say the words chemical. Chemical substance secreted by specialized cell yang kita panggil endocrine cell. Okay, cell yang akan release hormone, we call it endocrine cells. In one part of the body that is transported in the bloodstream. Kemana? To the other part of the body where it affects a particular target cell. Okay, basically daripada satu sel, dia akan pergi kepada sel yang lain. Daripada endocrine cell, dia akan pergi kepada another target cell melalui mana? Melalui salur darah. That's why blood circulatory system tu dia akan hangkut semua benda. Dia lah highway dalam badan awak. Okay? Dan hormon itu pula bila dia sampai dekat target cell, dia akan cause the changes in gene expression and protein synthesis. Dia akan menukar the cellular metabolism and cellular protein synthesis. Dengan cara apa? Dia akan change, dia akan regulate the gene expression. After that, barulah dia akan regulate the protein synthesis. Contohnya ialah daripada this one, we have this one endocrine cell that akan produce hormone. Dia akan release hormone inside the blood capillary. Now after that, the blood capillary akan bring the hormone to the whole part of the body. Okay, keywords adalah dia akan will be brought to the whole part of the body. Cuma, okay, masa tu dia akan jumpa bermacam-macam sel. Dia akan jumpa neuron, dia akan jumpa fat cell, dia akan jumpa skeletal cells, whatever cells in your body dia akan jumpa. Tetapi hanya certain target cell saja yang akan dia akan act. Kenapa dia boleh hanya act dekat certain cells? Kalau awak tengok hormon ini, dia adalah molekul yang kadang-kadang dia memang tak boleh nak tembus the membrane. So dia memerlukan receptor. Okay, dia memerlukan another protein yang ada present dekat on the cells of a target cell. Bila ada receptor baru dia bind. Alright, bila dia bind barulah dia akan cause dia punya action. Maksudnya sekarang kalau sel itu ada receptor, maksudnya dialah target cell. Kalau sel itu contohnya this neuron dia tak ada receptor, maksudnya sekarang this hormone cannot bind. Bila cannot bind, dia cannot carry out dia punya mechanisms. Maksudnya sekarang this cell dia tidak akan affected. Hanya cells yang ada receptor saja yang akan affected. So ini adalah specificity of the enzyme because of the hormone due to the presence of receptor on the target cells. Okay, on the target cell. Tapi tak semestinya sebab ada hormon yang boleh cross the plasma membrane. Cross plasma membrane dia masuk ke dalam inside the cells. Okay, untuk dia carry out dia punya action. Dia punya receptor tu di dalam sel pula. Okay. So, ini adalah characteristic of hormones that you have to know. Dia adalah chemical messenger ataupun the first, okay, first chemical messenger, okay, and it is a soluble organic. Bila kata organic means that dia ada carbon. Okay, bila ada carbon maksudnya dia ada 3 lah dia punya micromolecule, sama ada dia adalah fat ataupun dia adalah protein. Okay. Ada juga another one is kita ada carbohydrate tetapi tidak ada hormon yang carbohydrate. Hanya ada 2 saja. Hormon sama ada fat ataupun protein. So kita akan tengok later. Produced by specialized cell yang kita panggil endocrine cell. Contoh endocrine cell adalah kita dah tengok dalam chapter homeostasis. We have this beta pancreatic cells. Dia adalah this endocrine cell that produce hormone insulin, which is a peptide hormone. Kita juga ada this alpha pancreatic cell yang sangat important in increasing the blood sugar level, iaitu alpha pancreatic cell sebab dia akan release hormon glucagon. Hormon glucagon ni apa yang dia buat adalah dia akan promote the glycogenolysis. Okay.
Dia akan promote glycogenolysis, means that dia broken. Dari glycogen tadi kita pecah kepada glucose. Glucose tadi dia akan dibawa masuk ke dalam blood in order to increase the blood sugar level back to dia punya normal level. Okay, but still ialah alpha pancreatic cell itu adalah endocrine cell. And kita dah tengok juga dalam chapter 9 semester lepas, we have this follicle cell yang akan produce this what we call estrogen. Estrogen ni dia adalah lipid hormone. Okay, hormon ni buat daripada derive daripada lemak lah. Okay. Dan as I said, dia akan act on specific target cells. Kenapa hanya dekat specific target cell? Because tak semua sel ada the specific receptor for the hormone. Okay, which is the protein that the hormone binds to. Receptor adalah, it can be protein, it can be the glycolipid. Tak apalah, yang tu you don't have to know more. Just katakanlah kenapa specific target cell, because not all cell have the specific receptor. Dan as I said, dan in fact dekat receptor itu pula dia ada specific shape. Okay, dia macam enzyme lah, dia ada specific active site kan, di mana substrate akan bind. Sama juga macam receptor, dia ada specific shape that fits precisely with the specific target molecule lah. Okay, dekat atas receptor itu. Jadinya, okay, disebabkan adanya the receptor has specific binding site for the hormone, means that it will give the specificity to the hormonal action. Tak adalah, okay, if let's say hormon ni bulat, contoh dan reseptor tu berbentuk macam tiga segi. Ini tak boleh bind dengan betul, so dia tidak akan carry out dia punya action. Alright, dia tak boleh nak activate dia punya receptor, okay, sebab binding tak sesuai. So it give the specificity for the hormone action. And as I said, hormone tadi dia akan release from endocrine cells and it will be released into the bloodstream, which is the highway lah, where they akan reach the target cells, one organ far from the other side. With production, because usually contohnya adalah you bayangkan dekat perut tu, dekat pancreas, beta pancreatic cell. Now kita nak produce, kita nak glucose tadi dia ambil masuk ke dalam sel, contoh sel kat tangan. Tak ke jauh daripada pancreas ke tangan. Pancreas tu bawah perut, nak pergi ke tangan, tak ada cara lain melainkan dia akan melalui bloodstream lah. Okay, dia punya pathway for the delivery. Dan sama juga macam enzyme, hormones dia sangat-sangat effective in low concentration. Okay, body effect is very significant. Hanya perlu sikit saja body effect is very significant. Nanti kita akan tengok kenapa. Because kerana adanya signal, adanya amplification happens inside the cells lah. Okay, itu saja cukup nak awak tahu. So mari kita tengok what are the types of hormones. Okay, ada 3 jenis. There are 3 types of hormone. First, we have the steroids hormone. Steroids means daripada lemak, okay, lipid derived. Yang kedua, kita ada peptides ataupun protein derived hormone daripada protein. Dan yang ke last one is amines. Okay, dia adalah, kalau peptide tu kan kita ada banyak disebut amino acid. Okay, untuk amines pula dia hanya melibatkan satu amino acid, iaitu tyrosine dan juga tryptophan. Nanti kita akan tengok. Okay, these adalah become the hormones. Okay, despite, so that's why kita panggil amines ataupun amino acid derived hormone pun boleh tambah sini. First kita tengok the lipid derived hormone. Okay, dah nama pun lipid derived ataupun the one yang steroids ni ataupun lipid derived. Okay, juga dikenali sebagai lipid derived. Both adalah daripada lipid. Jadi, what can we say about it adalah it is made up of cholesterol. Daripada kolesterol. Kolesterol ini daripada lipid lah. Okay, lipid become cholesterol, now dia akan become hormone. Hormon apa yang sangat-sangat famous yang awak dah selalu jumpa masa chapter 9 sem lepas, iaitu this what we call sex hormone. Sex hormone memang adalah lipid derived. Kalau ada nama on ni, teron ni, itu adalah usually memang lipid derived hormone. Sebab dia derived daripada kolesterol. Terol, progesteron. Nampak? Okay, dia memang berkaitan. Testosteron, progesteron dan estrogen. Ini semua adalah hasilnya datangnya daripada kolesterol. Macam mana nak ingat progesteron. Teron ni stands for terol. Okay. Dan dah nama pun lipid derived means that dia adalah lipid soluble. Bila lipid soluble, of course lah dia tidak larut dengan air. Awak kacau mentega dalam air, memang takkan mix. Okay. Dan kalau you tengok balik structure of plasma membrane, dia ada disebut we call hydrophobic tail. Apa yang hydrophobic tail ni? Dia adalah fatty acid. Dia juga adalah lipid. Bila dia adalah lipid means that what happen, maksudnya sekarang steroid hormone ataupun lipid derived hormone, dia tak perlulah nak ada reseptor dan sebagainya. In fact, dia masuk saja dekat
in the lipid bilayer, dia soluble dalam ni, okey. Sebab dia ni kan sama property. So dia hanya perlu cross saja masuk ke dalam dalam sel. Dia tak perlukan ada reseptor. Dia memang terus cross dia masuk ke dalam sel because of dia punya lipid properties. Dia akan enter plasma membrane, dia akan bind pula ada reseptor in cytoplasm. Bila dia cross, barulah dia akan bind dengan the steroid receptor which is an intracellular receptor. Intracellular means dia berada di dalam sel. Okay, so what happen is that diorang akan bertemu dan bila ada hormon jumpa reseptor, dia akan form this what we call hormone receptor complex. Cuma untuk this lipid derived hormone, this hormone receptor complex dia merupakan a transcriptional complex. Okay, dia akan become a transcription factor. Okay, dia akan, dah nama pun transcriptional complex, dia akan promote transcription of gene. This hormone receptor complex, bila dia form this what we call hormone receptor complex, ataupun namanya adalah transcriptional complex, dia akan masuk ke dalam nukleus melalui this nuclear pore. Dia akan masuk, dia akan bind dekat the gene. After that, bila dia bind, dia sendiri yang akan promote the transcription of the genes lah. Masa ni akan ada all the enzyme you belajar, RNA polymerase semua tu kan, dia akan recruit. So now akan ada what we call ada production of mRNA. mRNA tadi dia will be translated to become protein lah. Protein tadi akan dibawa keluar dan akan carry out dia punya actions lah. Okay, dan in term of this, macam mana dia, how does it mechanism of action, dia akan melibatkan gene activation sebab dia akan promote transcription. Yang kedua, kita ada peptide hormone. Okay, dan nama pun peptide, basically dia adalah protein, cuma dia adalah functional protein. Apa itu functional protein? It has been processed, modified and packed by Golgi apparatus. Contohnya adalah insulin and glucagon. This one adalah peptide hormone. Bila peptide hormone, dia water soluble tetapi like lipid insoluble. Bila kata dia lipid insoluble, dia tak boleh nak pass ada plasma membrane kerana this hormone dia ada charge. Jadi dia tak boleh nak pass. Dia hydrophilic, dia water soluble. So macam mana dia nak, macam mana dia nak carry out dia punya, nak pass dia punya information? So dia memerlukan what we call cell surface receptor. Dia memerlukan hormone receptor iaitu cell surface receptor, a transmembrane protein, another transmembrane protein, functional transmembrane protein. Dia akan duduk di atas cell membrane dan dia akan terima kehadiran peptide hormone. Kemudian this transmembrane protein, dia akan relay, dia akan pass information tu dengan cara apa? Dia akan activate another protein dan another protein akan activate sampailah dia akan promote changes in cellular activity. Contohnya adalah dia akan promote the transcription and translation of the gene. Tetapi bukan this hormone receptor complex yang directly promote this transcription, tetapi melalui another molecule yang kita panggil second messenger. Sekarang ni hormon yang adalah peptide hormone adalah first messenger, akan melibatkan another molecule yang berada di dalam sel sebagai perantara kedua second messenger dia yang akan pass and then dia akan activate another protein inilah yang akan, let's say, promote the transcription of the gene. So in term of mechanism of action, dia melibatkan signal transaction dan melibatkan is what we call, dia punya mechanism of action adalah second messenger iaitu cyclic AMP. Yang ni kita akan belajar nanti. Sama juga macam amino acid derived, sama je dia punya mechanism of action. Dia adalah second messenger dan disebabkan you tengok sebab dia adalah amino acid derived daripada tyrosine and tryptophan. This one memang ada charge, jadi dia tidak boleh cross membrane. So dia kena juga bind dekat this receptor. Bila dia bind dekat receptor, after that dia akan promote this signal transaction mechanism, activate second messenger, dan after that second messenger akan activate another protein itulah yang akan carry out the action. Okay, yang ini sama macam amine derived iaitu amino acid derived ni, yang ketiga ni, dia mechanism of action dia sama dengan peptide hormone. Cuma dia adalah hormon dia berbeza sebab dia derived daripada tyrosine and tryptophan. Contohnya adalah adrenaline, okay, yang menyebabkan jantung berdegup laju, ataupun nama lain dia adalah epinephrine. Okay, adrenaline dan epinephrine ni sama namanya. Cuma untuk peptide ni adalah insulin and glucagon. Make sure awak nampak perbezaan yang tiga-tiga ni, lipid and then peptide dan juga amine derived. Okay.
Ini adalah contoh yang you boleh baca lah. Tak perlu hafal semua. Tapi kalau you nak tengok pun boleh. Okay, next kita tengok macam mana dia carry out dia punya actions.